Þessi þáttur áskriftarþáttur. Inni á Sölvi Tryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku. Mér hafði alltaf langað að koma til Kólumbíu. Ég var búin að eiga þennan draum alveg síðan að ég var bara byrjað að verða mjög svona áhugasamur Suður-Ameríku þegar ég var 7 ára og horfði á HM 86 og Diego Maradona var uppáhalds fótboltamaðurinn minn. Þá frá því mómenti hafði ég draum að fara til Argentínu. Að fara til Suður-Ameríku. Svo ég búin að ferðast út allan heim. Einhverju hluta vegna hafði ég aldrei komið ennþá til Suður-Ameríku því ég var alltaf með svona hugmyndin að þegar ég færi til Suður-Ameríku þá yrði það að vera alvöru ferð, þannig ég yrði helst að hafa 3 mánuði eða eitthvað og geta skoða nokkuð lönd og eitthvað svona. Svo gerist þetta þegar allt fer í bál og brand í mínu lífi, vorið 2021 í maí, að þá fer ég úr landi mjög fljótt eftir að það gerist, bara viku seinna fór til Barcelona, Spáni, var þar í jóga-retreati í dálítinn tíma, svo var ég með fólki sem ég þekkti. Svo var ég byrjað að skrifa bók og var ekki alveg tilbúin að koma heim strax, Þannig að ég, áður en ég fór út, þá var ekki ennþá byrjað að bjóða upp á bólusendingar og svona, þannig að ég var ennþá á bólusettur og fer eitthvað að kíkja og sé að það þægilegt flug frá Barcelona til Mexíkó. Og ég hugsaði með mér ég fer bara til Mexíkó. Og fer til lendi Cancún og fer síðan á Playa del Carmen og Tulum sem þarna rétt hjá og þar í 2-3 vikur að skrifa, æfa mikið og bara melta þetta allt saman en þarna var ég einn, þarna ég þekkti engan í Mexíkó og síðan ég búin að vera í Mexíkó í 3 vikur 3 eða 4, þannig ég búin að vera úti í meir en 2 mánuði og þá svona nú komið að því að fara bara til Íslands og þannig að takast á við það verkefni að byrja eftir að labba samfélagið eftir að allur þessi stormur hafði geisað. Það var aldrei alveg rétti dagurinn til að fara heim, þannig að ég komið svona langt þarna niður og sé að það enga reglur og enga reglur í Mexíkó, þess vegna fór ég þangað, enga COVID-reglur og sé það heldur enga reglur í Kólumbíu. Þannig að ég finn ódýrt flug frá Mexíkó til Medellin og hugsaði ég bara fer til Medellin og svo ég ekki búin að vera lengi þar þegar fer svona svolítið að síga á hvað segir maður, ekki ógæfuhliðina en svona ég fann ég var bara búin að vera rosalega lengi úti og ég var búin að vera mjög lengi einn og ég þekkti engan í Kólumbíu, fólk tala mjög litla ensku og ég fann alveg að svona fljótlega eftir ég kom, ég var bara búin að vera þarna í nokkra daga þegar ég fann bara ég þarf eiginlega að koma einhvern tíðan seinna aftur og njóta þess aðeins betur en ég kynntist þarna, ég fer í ferð eitt áhugaverðasta hverfið í Medellin sem eða Medellin eins og þeir segja bera það fram Medellin eitt áhugaverðasta hverfið þarna hverfið sem var þetta komuna Drese eða hverfið númer 13 að þar var eitt versta hverfið í Medellin og allri Kólumbíu bara gríðarlega mikið glæpi og það kom tími þar sem uppreisnarmenn náðu þessu hverfi bara sitt vald, löggan kom ekki svona inn en núna búið að reisa þetta hverfi alveg við, það rosa mikið að listamönnum og þetta orðið að svona í raun og veru miklu ferðamanna attraksjóni út af því hvað mikil uppbygging og hvað verið að gera flotta hluti og meðal annars verið að bjóða öllum ungum krökkum það sem sagt mjög hæfileikaríkt fólk í alls konar listum og íþróttum og öðru sem býður upp á sem sagt krakkar geta komið og lært ókeypis að rappa eða spila fótbolta eða mála eða breakdansa þannig að þetta rosa skemmtilegt hverfi. Ég fer þarna einn dag og það strákur sem að sjá túrin sem ég fer í og ég fann að við svona einhvern veginn bonduðum mjög vel fljótt og hann talaði alveg fullkomna ensku 21
6-7 ára gamall strákur sem búin að stofna sér degi ferðaþjónustui fyrirtæki en hafði fæðist í þessu hverfi sko. og var barnarna þegar þetta var allt upp á sitt versta sko. Við ákveðum eftir hennan túr að hittast aftur og fá okkur kaffi saman og byrjum að kynna svona svolítið. En svo ég bara orðin helvíti þungur hann á næstu daga sko. Og það enda með því að ég fer nokkra daga til Cartagena sem borg við sjóin í áður en ég loksins kem heim og og þá mitt svona bara ég það var ekki mitt besta tímabil sko, þeir dagar en þá einn og ég átti eftir að vera á Íslandi eftir allt þetta gerist, þannig í mínum haus var ég svolítið ennþá fastur í bara byrjunin á þessar atburðarás. Ég fattaði það ekki fyrir en ég kom til Íslands og var búin að vera einn í dálítinn tíma að það voru allir hættir að hugsa mig þannig sko. En allavega ég kem síðan heim til Íslands en svo var ég búin að plana að fara aftur með einum besta vini mínum til Kólumbíu og vera þar jól og áramót. Þá hafði ég kynst þessum strák mjög vel og við urðum svona ásáttur að ég segja honum ég sé að fara stað aftur með podcastið mitt og ef ég kom með hann aftur þá langi ég með að taka viðtalan. Og þá ég komið með bara eitthvað Sony ZV myndavél sem hönnuð fyrir svona videoblogg og við urðum ásáttur að ég myndi taka viðtalan en kameran að vísu höndlar ekki alveg jafn langan tíma eins og podcastkamerunar þannig að hún næra að drífa í svona 40-50 mínútur en þannig að það sem mig langaði að birta á eftir 40-45 mínútna viðtal sem ég tók við hennar strák þar sem hann segir svolítið söguna sín og talar Kólumbíu og gríðarlega áhugavert að bara þetta setur svo margt í samhengi eins og bara vandamálin sem við erum að glíma við hér að hann lýsir því hvernig hann man ekki 5 eða 6 ára gamall þegar hann sér í fyrsta skipti líka á götunni 4-5 ára hann vaknandi upp alla nætur að því það eru stanslausar vélbyssu skotríðir í hverfin hans og í þessu hverfi kom hún að dresa eða hverfi númer 13 það langur tími þar sem að uppreisnamenn náðu hverfinu bara á sitt vald og löggan þorir ekki einu svona fara inn. Svo þekkt atburðarás í kólumbískri sögu og sögu Medellin þar sem að löggan undirbýr sig gríðarlega vel og gerir skipulagða atlögu inn í hverfið og þá voru bara stanslausi bardagar á milli lögreglunar og uppreisnamanna ef ég man rétt var þetta heil vika. Það sem eru bara stanslaus og skotárásir og það bara verið að drepa fólk hægri vinstri og hann þarna inn í hverfinu og kemst ekkert út úr hverfinu bara sem lítið barn á meðan að þetta allt saman á sér stað sko. Og fram að því hafði hann séð alls konar hluti og síðan í kjölfari þó að lögreglan nái þarna svona að komast aftur inn í hverfið og nær þá aftur svona einhverjum tökum að þá þetta í mjög langan tíma eftir samt slæmt hverfi. Þannig að hann talar einmitt það líka hvernig bara mjög margir af æsku vinum hans eru bara þeir eiga nóga peningum en þeir hafa fengið peningan í gegnum eiturlyfja viðskipti og bara glæpi þannig að hann einmitt bauð mér það og það aldrei að vita ef ég komið hann aftur að ég myndi fá að hitta nokkra af þeim mönnum sem eru bara kólumbískir eiturlyfja barónar það getur verið gaman að taka spjallið þá en mér bara ótrúlega aðdánavert að sjá hennar strák sem búin að fá mjög mörg tækifæri til þess að fara bara þessa leið í lífinu sko. Og mjög mikið að vinum hans bara fór á þessa braut og tækifærin að skornum skammti þannig að hann búin að þurfa að hafa rosalega mikið fyrir því að velja beinubrautina byrja smám saman að safna sér pening með því að vera mjög duglegur og á endanum nær hann að stofna sér degi ferðaþjónustu fyrirtæki sem hann með hann í dag og fyrst og fremst að fara ferðir í þetta hverfið en líka að fara aðra ferðir í Kólumbíu og það hefur alltaf verið svona smá draumur hjá mér að ég búin að taka viðtölu fólki öll þessi ár en nánast eingöngu við Íslendinga og í þau fáu skipti sem ég hef talað við annað fólk þá hef ég tala við það á Íslandi en ég búin að ferðast núna til 60 landa og
mikið af áhugaverðasta fólki sem ég hef kynst á þessum ferðalögum og oft hef ég hugsað, hvað hefði verið gaman að fá þennan einstaklingi viðtal. Þannig að ég ákvað þarna þegar ég fer út þarna mjólinu áramótin, þá kaupi ég mér þessa myndavél og þetta svona fyrsta tilraunir mín til að taka viðtal einhvers staðar annars staðar en á Íslandi og byrja aðeins og það eitthvað sem mig langar meira að gera. Ég hef búin að hlustendur og áhorfendur fyrirgefið mér að þetta fyrsta tilraunin, þannig að ég stilti þessu upp í einhverju hótelherbyggju og það var ekkert svaka flott lýsing og gæðin gæti alveg verið betri sko, en þetta líka bara ein kamera. En þetta svona fyrsta skrefið í því sem mig langar síðan að gera meira af, sem að fara að útvíkka það sem ég að gera þannig að ég fara að hafa það í huga nánast alltaf þegar ég fer í ferðalög. Ég ekki að fara að ná einhverju efni þarna í leiðinni, sko. Ég ekki að fara að hitta einhvern áhugaverðan og vera bara alltaf með kamerun að klára. Þannig að við ætluðum að setja góðan búta þessu viðtali í loftið og þetta svona smá eingangur að því að þetta svona viðtal við þennan unga mann sem með þessa sögu frá Kólumbíu. Hann talar einmitt líka það bara hvernig að vera frá landi þar sem að nánast allur heimurinn búin að dæma all landið út frá einum glæpamanni sem var uppi fyrir mjög löngu síðan. Það Pablo Escobar. Það var narkóþættinir á Netflix og annað. Það fyrsta sem nánast allir segja við mann þegar maður segir Kólumbíu já, narkós. En ef við getum hugsað, sko, ef allur umheimurum myndi dæma Ísland út frá okkar þekktasta glæpamanni sem hefði verið upp á sitt besta 1980 eitthvað, sko, þá myndi okkur finnast það mjög skrítið. Þannig að flest allir sem koma til Kólumbíu fatta, ok, þetta ekki alveg svona sem búið að segja mér, sko. Og þannig að bara mjög áhugavert einmitt að líka heyri í einhverjum sem getur svona lýst í hvernig það að vera frá landi sem svolítið búið að koma á óorði. En Kólumbíu búin að vera að gera mjög margt í mjög langan tíma til að rétta þessa ímynd við og til að bara laga hlutina. Þannig að það mjög margt rosalega gott í Kólumbíu og upp til hópa rosalega gott fólk. Það þetta ennþá talsverð fátækt, mikil eiturlyfjaneysla, en fyrir utan það að þá nánast allt fólk sem að maður hittir rosa gott fólk og manni líður mjög örugum á vel flestum stöðum og vonandi gefur þetta fólki svona einhverja smá innsýn inn í bara heim sem fæstir hafa kannski skoðað. Sergio, I met you here in Medellin last summer, and I did a tour with you. Yes. And I found your story very, very fascinating. If you could just start by telling us about the Comuna 13 or Comuna 13, the neighborhood you were born in. Comuna 13, always when someone asks me something like that, or about who I am, or things like that, I think those are the most difficult questions to answer. Well, Comuna 13 is a place, I always say the same during my tours. I can sit with you and talk about Comuna 13 for 8 hours. And for me, it's impossible to describe exactly how the place was before all what is happening now. The place used to be 20 years ago considered the most dangerous place in Latin America, probably the most dangerous place in the world. And now there are thousands of tourists from all over the world going there. And this happened in a matter of 20 years. 20 years. Which is like, when we're talking about social transformation, it's a very short period, Of course, in the life of a person, that's a long time. But like when we were talking about social transformation, it's very short. So the place has changed a lot because when I was a kid, the place was ruled by guerrillas, like guerrillas warfare in Colombia. Maybe you heard about that. Yeah, you said one of the most dangerous neighborhoods in the world. Yes, at that time, like 20 years ago. How was it to be born and raised in one of the most dangerous neighborhoods in the world? It's a very interesting question because I always, the first time someone asked me that, and the last time I checked my statistics, I found out that I've met at least 8,000 people doing these tours.
And the first time someone asked me that, I thought like, it was normal. It was normal because when you're a kid and whatever you have around you, it's normal to you. If you don't know anything different, it doesn't make a difference. So like for me, it was normal to see people on the streets with guns. That was normal to me. All over, or? No, once in a while. But like every 2 or 3 days, you know, these guys, actually guerrillas control the place. You know, like this militia, they control the place. Police didn't even go there. It was too dangerous for police. So it was common to see these people just walking around with guns, small guns, not machine guns. At some point, I saw people with machine guns, but at first it was just small guns. Shootings, that was something completely normal. You know, if one day I was like playing video games or eating, you know, having dinner, there was a shooting, that was normal, you know. We just stopped for a while, okay, and that's it. We just kept playing or kept eating or whatever. That was normal. Again, like when you don't know anything else, everything you see around you is completely normal. So my answer to that question is that it was normal to grow up there. At what point as a kid do you realize that your neighborhood might be different from other neighborhoods? When I was like 12 or 13, when I was 10, it was the first time I was in the middle of a really big military operation executed by the government trying to get a control of Comuna 13, you know, because it was under the control of guerrillas. So I was 10 when that happened, and then I remember I was seeing the streets of my neighborhood on the news. And I was like, oh yeah, I was excited because I was watching my neighborhood in the news, like on TV, but I didn't realize like it was because of bad things. So when I turned like 12, 13, you know, like when you start realizing like what the war is about, I was like, oh, but that was really bad actually. So yeah, when I was like in that age, I realized that the place was very different. When I was a kid, I was like, okay, I used to believe that the war was the same everywhere. So like the first time I went to Cartagena in the north of Colombia, I was 10 or 11. I wanted to drink first. It was really hot. I was like, why is it so hot? And then I wanted to drink water from the tap. And people in the hotel were like, what are you doing? I was like, I want to drink some water. And they said, you cannot drink water from the tap. I was like, why not? I said, because it's contaminated. Like, you're going to get sick. I said, but in Medellin, you can do it. So yeah, in Medellin, you can do it, but not in Cartagena. And then, like, I started to understand that, like, the war is very different everywhere. It's very, very different. So yeah, I would say like around that age. What about when you're younger, like let's say 5, 6, 7? How was it playing in the streets when the neighborhood is that dangerous? Like, did your parents allow you to go outside to play? And what did you do with your friends? And the thing is that my parents, and I know that's still a problem in Comuna 13, they both had to work. I had a brother. Next to my house, an aunt of mine used to live, but she had to work too. So in Colombia, we have 2 shifts at school. You go in the morning at 6, or you go at noon. You know, so we had 2 shifts. So in the school, I was studying. 6 months during the year was in the morning, 6 months during the year was in the afternoon. So when I was studying in the morning, at noon I was free, but my parents were working. So I went out of school, I got home, I had lunch. My mom used to get me lunch ready because I couldn't go to the kitchen. I ate my lunch, I watched TV for a couple of hours, and then I was free. I just got bored and went to the streets. So actually, my parents couldn't control that. You know.
Seinni hlutin af þessum þætti aðgengilegur inni á sölvi.tryggva.is. Þar fá áskrifundur aðgang að nýjum þætti í hverri viku.